personne ne voulait d'elle. Pas dans ce village perdu, pas dans cette maison silencieuse où la mort avait laissé son odeur. Et pourtant, ce matin-là, une femme ronde, essoufflée par le vent d'automne, posa ses valises devant la ferme Bellamy, au cœur du Wyoming français, en 1889. Le fiacre s'éloigna dans un nuage de poussière, et avec lui, tout ce qu'elle connaissait encore du monde. Elle s'appelait Marguerite Doyle, mais on l'appelait Maggie. Ses joues étaient rosies par le froid, ses mains larges, taillées pour pétrir le pain et soulever les chaudrons. Elle portait une robe brune sans fioritures, un tablier proprement noué, et dans son regard, une obstination tranquille. Ici, elle voulait exister autrement que comme la cuisinière. Le vent sifflait entre les planches du porche. La porte de la maison restait entr'ouverte, sans qu'aucune voix ne l'invite à entrer. Au loin, un cheval renâclait. Puis, dans la profondeur de la bâtisse, un cri s'éleva, aigu, désespéré. Un bébé pleurait. Maggie serra son sac et poussa la porte sans frapper. L'air du couloir sentait la suie froide et le lait tourné. Dans la cuisine, la flamme du poêle agonisait. De la vaisselle s'entassait, un biberon renversé tachait le sol. Les pleurs guidaient ses pas jusqu'à une chambre nue où la lumière filtrait à travers une vitre sale. Là, dans un berceau usé, un nourrisson hurlait à s'en rompre la voix. Maggie posa son sac, avança doucement. « Chut, mon cœur » souffla-t-elle, sa voix plus tendre que l'air. Elle prit l'enfant contre elle. Il brûlait de fièvre, la peau moite, les poings serrés. Elle se mit à bercer, d'un geste sûr, comme si ce corps minuscule lui rappelait d'autres bras qu'elle avait déjà apaisés. Puis elle se mit à fredonner. Pas une berceuse anglaise, non. Une chanson ancienne, venue des Landes d'Irlande, que sa grand-mère murmurait les soirs de tempête. Dors, mon ange, le vent frappe à la porte, mais le feu brûle encore, et je veille sur toi. Peu à peu, les cris se turent. L'enfant soupira, puis s'endormit contre sa poitrine. Un craquement derrière elle. Maggie se retourna. Un homme se tenait dans l'encadrement, grand, sec, le regard las. James Bellamy, 32 ans, propriétaire du ranch. Ses traits portaient la fatigue d'un deuil récent. La barbe naissante, les yeux clairs, presque transparents. « Vous êtes la nouvelle cuisinière » demanda-t-il, d'une voix basse. « Oui, monsieur. Marguerite Doyle. On m'appelle Maggie. » Il resta silencieux, observant le bébé endormi. Puis ses yeux glissèrent vers elle. Elle soutint son regard sans baisser les paupières. Pas de gêne, pas de justification. Juste une vérité nue. Alors, elle dit calmement, « Personne ne veut d'une femme comme moi, monsieur. Mais je peux nourrir l'enfant. » Pas une once de plainte dans sa voix, seulement la certitude d'être utile, d'exister. James Bellamy la contempla longuement. Puis il souffla, « Restez. » Rien d'autre. Il tourna les talons et disparut dans le couloir. Ce fut tout. Et pourtant, pour Maggie, ce mot « rester » eut la saveur d'une promesse. L'aube suivante s'éleva pâle sur la vallée de Bellamy. Maggie se tenait déjà près du feu, les manches retroussées, l'odeur de l'avoine et du lait chaud emplissant la cuisine. Dehors, le vent mordait la terre, mais à l'intérieur, une douceur fragile s'installait. Le bébé s'éveilla à l'heure prévue. Elle lava son visage, changea la chemise de lin, réchauffa le biberon. Puis elle chanta encore, sa voix mêlée au crépitement du bois. Quand il s'endormit de nouveau, elle alla préparer le déjeuner du maître. Œufs, crème, herbes fraîches. Le beurre fondait dans la poêle, et l'odeur emplissait la pièce. Sur la table, un seul couvert. Maggie ne s'assit pas. Elle déposa l'assiette, se retira vers le coin près de la fenêtre, là où personne ne la voyait manger. James entra, sans un mot. Il déposa un petit papier sur le plan de travail, nourrir l'enfant à 11 heures. Vérifier la clôture derrière les tables. 3 veaux perdus. Puis il repartit, sans lever les yeux. Ce rituel se répéta jour après jour. Maggie cuisinait, nettoyait, réparait, sans jamais franchir le seuil du salon où le feu brûlait pour d'autres. À chaque fois, un mot sur le comptoir remplaçait la parole. Dehors, les ouvriers du ranch ricanaient. Le patron s'est trouvé une nourrice, hein? Quelle carrure! On pourrait cacher un veau sous sa robe. Les rires éclataient, lourds comme la boue de la cour. Maggie les entendait. Parfois, elle croisait un regard moqueur. Elle n'y répondait pas. Le silence était devenu sa seule armure. Et pourtant, dans ce silence, quelque chose changeait. Car chaque fois que James passait le pas de la porte, il y avait dans l'air une tension nouvelle. Quelque chose de presque invisible, comme une braise sous la cendre. Et un soir, tandis que le vent hurlait dehors, Maggie sentit qu'elle n'était plus seule à garder ce feu vivant.
On dit qu'une femme forte ne pleure pas. C'est faux. Elle pleure, mais quand personne ne la regarde. Maggie, elle, ne portait pas la honte, seulement le devoir. Ce jour-là, le petit dormait près de sa chaise haute, gazouillant sur un morceau de bois poli. Dans la cuisine, une odeur de pain chaud emplissait l'air. Maggie sortit du four un pain au raisin doré à souhait. Elle en coupa une tranche, la glissa dans un linge propre et marcha jusqu'à la chambre de James. Sur le seuil, elle déposa le pain et un mot, écrit d'une écriture droite et douce, aux myrtilles. Le bébé aime l'odeur. Puis elle s'en alla sans frapper. Le soir, James rentra tard. La table était dressée, les chandelles allumées, mais sa chaise restait vide. Maggie servit tout de même. Elle ne leva pas les yeux lorsqu'il entra, ne chercha ni approbation ni sourire. Elle fit son travail, puis regagna sa place près de la fenêtre, là où les ombres du feu caressaient la pierre. Le lendemain matin, le linge avait disparu, et le plat était vide. Pas un mot. Pas un remerciement. Mais l'absence de mots parlait plus fort que n'importe quel merci. Les jours reprirent leur cours, lessive, repas, biberon, silence. Pourtant, quelque chose changeait. Maggie marchait plus droit, ses gestes perdaient la précaution de ceux qui craignent de déranger. Dans la cour, les hommes du ranch le remarquèrent. « Tu sens » dit l'un d'eux. « Du pain. » Et pas n'importe lequel, répondit un autre. « C'est qu'il le mange, maintenant. » Ils échangèrent un regard, cette fois sans rire. Le soir venu, Maggie resta un moment sur le porche. Le soleil s'enfonçait derrière les collines, teintant le ciel de cuivre et de sang. Le parfum du pain flottait encore. Derrière elle, le bébé dormait, paisible. Elle entendit des pas dans le gravier. James montait les marches. Il ne dit rien. Il souleva son chapeau, la salua d'un signe presque timide, puis entra. Elle suivit son ombre du regard jusqu'à ce qu'il disparaisse. Sur la table, le bol de pâte reposait à moitié vide. Cadeau accepté. En silence, mais accepté. La pluie ne cessa pas cette semaine-là. Elle tombait en nappes épaisses, transformant les chemins en rivières de boue. Le ciel restait bas, oppressant, comme une main sur le cœur. Mais Maggie avait des poules à nourrir et un bébé à tenir contre elle. Pieds nus, jupe relevée, elle sortit dans la cour, l'enfant lové dans un bras, l'autre tenant le PN de sa robe. Le sol aspirait ses pas dans un bruit de succion. Ses cheveux s'étaient échappés de leurs nœuds, collant à son visage. L'eau ruisselait le long de son cou, froide, mordante. Pourtant, elle ne tremblait pas. Ses yeux ne quittaient pas les poules, ni le petit qu'elle berçait d'un mouvement machinal et tendre. James, occupé à nourrir les chevaux, la vit. Il s'arrêta net. Ce n'était pas sa silhouette qui le frappa, c'était ce qu'elle dégageait. Une force simple, vivante. Une femme trempée, les pieds dans la terre, le souffle court mais le regard clair. Pas belle au sens des portraits. Belle autrement. Comme une pierre que le temps ne peut pas user. « Vous avez perdu vos chaussures » demanda-t-il doucement. Maggie baissa les yeux, les joues rouges. « Non, monsieur. C'est juste, l'autre est trop petite. J'ai grandi. » Elle, non. James ne répondit pas. Il hocha simplement la tête, lentement, puis repartit vers l'écurie. Ses pas laissaient des empreintes profondes dans la boue. Cette nuit-là, Maggie resta assise près du feu. Entre ses mains, une vieille chaussure. Le cuir craquelé, la couture presque arrachée. Elle passa le doigt sur le bord, comme on caresse une cicatrice. Elle se souvint d'une phrase qu'on lui avait jetée autrefois, « Les grosses filles n'ont pas besoin de belles chaussures ». Elle n'avait jamais osé les jeter. Pas parce qu'elles lui allaient, mais parce qu'elles lui rappelaient ce qu'elle refusait d'oublier. Le matin suivant, en ouvrant la porte pour aller puiser de l'eau, elle s'arrêta net. Sur le perron, une paire de bottines l'attendait. Petite, solide, lustrée. Le cuir souple, les lacets neufs. Dans l'une d'elles, un bout de papier plié. Elles appartenaient à ma sœur. Elle n'est jamais revenue les chercher. Je crois qu'elle préférerait rester ici. L'écriture penchait, maladroite, mais reconnaissable, c'était celle de James. Maggie resta longtemps immobile, le mot dans une main, l'autre sur sa poitrine. Elle ne pleura pas. Elle ne sourit pas non plus. Elle respira, profondément. Comme si son cœur se souvenait soudain qu'il pouvait encore battre autrement que pour survivre. Elle caressa les bottines du bout des doigts, les soulevant avec un respect infini. Puis, sans un mot, elle rentra. Le lendemain, elle les porta. Dans la cour détrempée, ses pas sonnaient différemment. L'enfant sur la hanche, la tête droite, elle avançait, légère malgré la boue. Sur la colline, près de la clôture brisée, James réparait les planches.
Il leva les yeux. Il ne dit rien. Il ne fit aucun geste. Mais dans son regard, quelque chose céda. Pour la première fois, il la vit vraiment. Ce soir-là, le vent tourna. Froid, coupant, chargé d'humidité. Le ranch semblait retenir son souffle. L'enfant pleura sans discontinuer, la peau brûlante, les paupières lourdes. Maggie fit bouillir de l'eau, y jeta du gingembre, du miel. Elle agissait vite, avec cette maîtrise née de la peur qu'on apprend à apprivoiser. Ses bras ne tremblaient pas. Dans la nuit battue par la pluie, on entendait sa voix basse, insistante. « Tiens bon, mon ange, tiens bon !» Et quelque part, au fond de la maison, un pas d'homme hésita. Il frappa à la porte si fort qu'elle claqua contre le mur. James entra, le visage tendu, les cheveux en désordre, la chemise trempée de sueur. Dans ses bras, l'enfant hurlait, brûlant de fièvre. « Il ne s'arrête plus » souffla-t-il d'une voix brisée. « Il est brûlant. » Maggie essuya ses mains sur son tablier et s'approcha calmement. « Je sais ce qu'il faut faire » murmura-t-elle. « Une vieille recette. De l'eau au gingembre et un linge frais. J'ai déjà soigné ainsi. » Elle tendit les bras, mais James recula d'un pas, serrant l'enfant contre lui. Ses yeux étaient fous de fatigue. « Je ne vous ai pas engagé pour être sa mère. » Les mots frappèrent la pièce comme un coup de feu. Le silence qui suivit fut encore plus cruel. Maggie resta immobile. Une main suspendue, l'autre tenant le chiffon humide. Ses yeux se levèrent vers lui, ni colère, ni supplication. Juste une fatigue ancienne, lourde comme la honte. « Je n'ai jamais demandé à être l'épouse de qui que ce soit, monsieur Bellamy, dit-elle doucement. Puis elle plia le linge avec soin, le posa sur la table, et quitta la pièce sans un bruit. Ses pas résonnèrent dans le couloir, lents, réguliers. James resta planté là, l'enfant criant encore dans ses bras. Il baissa les yeux vers le linge qu'elle avait laissé, encore tiède, prêt. Il voulut dire quelque chose, mais les mots se noyèrent dans sa gorge. Ce qu'il ressentait n'était pas de la colère. C'était pire. C'était la honte nue d'un homme qui comprend trop tard qu'il a blessé la seule personne qui savait encore comment soigner la douleur des autres. La nuit tomba, épaisse, collante. Le feu dans l'âtre s'éteignait lentement. James berçait le bébé, murmurant un air qu'il ne se souvenait pas connaître. La fièvre persistait. L'enfant gémissait, s'agitant dans ses bras. James resta éveillé, le dos courbé, une main sur la couverture. Soudain, un bruit discret, des pas dans le couloir. Puis le cliquetis d'une casserole, le murmure de l'eau versée, le froissement des herbes séchées. Il ne bougea pas. Il écouta. Quelques minutes plus tard, quelque chose frôla la porte. James se leva, ouvrit doucement. Là, posé à terre, un petit bassin en bois d'où montait une vapeur parfumée. À côté, un linge roulé, soigneusement tordu, prêt à l'emploi. Pas de mots, pas de toc. Rien qu'un geste. Il leva les yeux, la lampe de la chambre de Maggie était éteinte. Il prit le bassin, s'accroupit près du berceau et posa le linge sur le front du petit. L'enfant soupira. Son souffle ralentit, puis s'apaisa. La fièvre retomba comme une marée. James resta longtemps à le regarder dormir, la tête appuyée contre le bois du lit. Un rayon de lune glissa sur le plancher. « Elle ne veut pas être ta mère, mon garçon, murmura-t-il. Mais elle vaut mieux que tout ce que j'ai jamais mérité. » Il ne dormit pas cette nuit-là. Quand l'aube se leva, la lumière entra par la fenêtre du salon, douce et dorée. Maggie, déjà debout, frottait les étagères de la bibliothèque. Elle aimait ces heures calmes où seule la poussière dansait. Le parfum du bois ciré, la texture des vieux livres, les apaisait. En déplaçant un tas de journaux, un petit coffret de bois tomba lourdement au sol. Le couvercle s'ouvrit. Maggie se figea. À l'intérieur, une photographie noir et blanc. Une femme mince, au sourire timide, le regard fuyant. L'image était fanée, les bords pliés. Sous la photo, des lettres soigneusement pliées, jaunies par les années. Maggie voulut refermer le couvercle, mais une ombre tomba sur elle. James se tenait dans l'embrasure, silencieux. Leurs regards se croisèrent. Il ne cria pas, ne lui arracha pas la boîte. Il s'avança simplement, s'accroupit à côté d'elle. Ses mains reposaient sur ses genoux, immobiles. Quand il parla, sa voix n'était qu'un souffle. Elle n'était pas comme vous. Maggie baissa les yeux. James prit la photo entre ses doigts, la contempla longuement. Elle était belle, dit-il. Belle de cette beauté que les hommes admirent trop. Fragile. Je l'ai aimée dès la première seconde, et c'est là que j'ai commencé à la perdre. Il sortit une lettre du coffret, la plus froissée, tachée d'une larme ancienne.
Il la déplia avec lenteur. Elle a écrit ça un mois avant de mourir. Il lut à voix basse, « Je veux être aimé pour vivre, pas pour m'effacer lentement. » James serra le papier, sans lever les yeux. Elle a cessé de manger. Chaque jour un peu moins. Elle croyait que plus elle disparaissait, plus je l'aimerais. Et moi, je n'ai rien dit. Sa voix s'étrangla dans le silence. Je ne l'ai pas frappée, non. Je l'ai détruite autrement. Par le silence. Par mes absences. Chaque creux sur son visage, je l'ai pris pour de la grâce. Chaque repas manqué, je l'ai laissé faire, comme si ça prouvait quelque chose. Il passa le pouce sur le bord du papier. Elle s'est éteinte sans bruit, et moi, je n'ai rien su dire. Un long silence pesa entre eux. Même la maison semblait écouter. Maggie ne parla pas. Il n'y avait rien à dire. Elle posa seulement sa main sur la sienne, une main large, calleuse, vivante. James sursauta presque. Puis il retourna la paume, referma ses doigts sur les siens. Ce n'était pas un geste d'amour. C'était un geste de reconnaissance. De deux êtres qui, un instant, portaient le même poids. Et alors, du fond de sa poitrine, s'échappa un son étrange. Pas un sanglot. Pas un rire. Quelque chose entre les deux. Cassé, vrai, humain. Dans la pièce, le jour se fit plus doux, comme si la maison, elle aussi, venait de respirer. « Vous êtes la première personne à m'avoir touché, » murmura James, la voix rauque. Maggie ne retira pas sa main. Elle n'en eut pas besoin. Dans ce silence suspendu, il n'y avait plus de passé, plus de fantômes, seulement deux êtres cabossés, deux âmes humaines qui, malgré tout, avaient choisi de rester. La lumière de l'après-midi baignait la pièce d'un or tendre, comme un souvenir qui refuse de s'effacer. L'automne s'était installé à Carteret Hollow. Les collines se teintaient d'ambre et de rouille. Même le vent semblait s'être adouci, il ne promettait plus la croissance, mais murmurait l'art du laisser-aller. Dans la cuisine, Maggie pétrissait la pâte. Ses bras enfarinés bougeaient avec une concentration tranquille. Une mèche s'échappait de son chignon, collée à sa tempe. Elle fredonnait, pas vraiment une chanson, plutôt un souffle, celui de quelqu'un enfin en paix avec ses gestes. La porte grinça. James entra, tenant quelque chose contre lui, soigneusement plié. Ses pas étaient hésitants, son regard, troublé. « J'ai trouvé ça dans le grenier, » dit-il d'une voix basse. Maggie essuya ses mains sur son tablier et s'approcha. Il posa le paquet sur la table, le déplia lentement. C'était une robe. Crème, adoucie par le temps. La dentelle du col finement brodé, un ourlet usé mais encore élégant. Maggie resta figée. C'était la sienne, dit-il doucement. Elle ne l'a jamais portée. Elle disait qu'elle attendait d'être assez mince. Il effleura du doigt la manche, perdu dans le souvenir. Je l'ai gardée, avoua-t-il. Parce que je ne savais pas quoi en faire. Mais elle n'est plus à elle. Maggie eut un sursaut. James, je ne peux pas, murmura-t-elle. Il la regarda alors. Vraiment. Pas comme on regarde un reflet, mais comme on voit quelqu'un pour la première fois. Je l'ai réparé, dit-il. Mes poings ne sont pas beaux, mais ils tiennent. Et peut-être que c'est ça, le sens. Il s'approcha d'un pas. Vous êtes la seule à n'avoir jamais voulu être plus petite. La seule à porter vos cicatrices comme des preuves de vie, pas de honte. Sa voix trembla presque. Je crois que cette robe vous attendait. Maggie porta une main à sa bouche. Les larmes montèrent, douces, silencieuses. Elle toucha le tissu du bout des doigts, puis le serra contre elle comme un souvenir rendu à sa place. Quelques jours plus tard, le village célébra la fête des moissons. Sous les lanternes suspendues, la musique flottait. Des enfants couraient entre les bottes de foin, les pommes caramélisées parfumaient l'air. Et au milieu de la foule, il y avait elle. Maggie. La robe crème épousait son corps sans le nier. Les coutures visibles, les reprises maladroites, tout cela la rendait plus vraie encore. Elle portait l'enfant de James sur la hanche, riant à gorge déployée. Ses joues rosies, ses yeux lumineux. Les gens se tournaient vers elle, non pour juger, mais pour regarder autrement, avec un respect silencieux. Près du tonneau de cidre, James observait. Un voisin murmura, « C'est pas la robe que portait. » Non, coupa James. C'est elle qui la porte, maintenant. Son regard ne la quitta pas. L'hiver arriva tôt cette année-là. Le givre couvrit les toits d'une poussière d'argent. Les champs s'endormirent sous une lumière pâle. Ce matin-là, Maggie se tenait près de la clôture, son vieux sac de toile à ses pieds. Sur le lit, elle avait laissé la robe, soigneusement pliée, comme on pose un adieu qu'on ne veut pas froisser. Elle portait son manteau râpé, celui au coude rapiécé, trop fin pour le froid.
Mais il lui appartenait, et cela suffisait. James s'était réveillé en sursaut, le berceau vide. L'enfant dormait pourtant, emmitouflé dans une couverture, posée près du feu. Maggie avait préparé le lait, rangé la vaisselle, tout fait comme à son habitude sauf qu'elle n'était plus là. Il sortit précipitamment. Il la trouva au bord du champ, serrant la lanière de son sac. Elle se retourna avant qu'il n'ait parlé. Ses yeux étaient rougis, mais secs. « J'ai cuisiné, j'ai nettoyé, j'ai réparé », dit-elle calmement. « J'ai soigné votre fils. J'ai porté la robe. » Sa voix tremblait à peine. « Mais vous ne me devez rien, monsieur Bellamy. » Ce monsieur tomba entre eux comme une barrière invisible. James fit un pas, mais elle leva la main. « J'ai compris », continua-t-elle. « Vous aviez besoin de quelqu'un pour tenir la maison. Pas d'une femme pour la remplir. » Le vent emporta ces mots, froids et coupants. « Maggie, attendez. »« J'ai attendu », répondit-elle. « Assez longtemps. » Elle prit son sac, serra les sangles. « Je pars avant que le sol ne gèle. » James resta là, impuissant. Les chevaux soufflaient des nuages de vapeur dans l'air glacé. Le silence entre eux était plus lourd que la neige qui menaçait. « Et le bébé ?» demanda-t-il, d'une voix éraillée. Elle tourna la tête. « Il a tout ce qu'il faut. Et vous aussi. » Elle esquissa un sourire, mince, douloureux, mais réel. « Ce que j'avais à donner, je l'ai déjà donné. » Elle fit quelques pas, puis s'arrêta. « Vous savez, James, ce n'est pas la faim qui tue les femmes. C'est d'être regardée sans jamais être vue. » Et sur ces mots, elle s'éloigna dans la lumière grise du matin. Il ne la suivit pas. Mais des années plus tard, on dit qu'à la foire du printemps, un boulanger vendait des pains au raisin si tendres qu'ils semblaient faits avec le cœur. Et qu'un homme, chaque année, en achetait 2. Un pour lui. Et un qu'il laissait, sans un mot, sur le rebord d'une fenêtre qu'il ne cessait de guetter. La sienne. Je suis resté parce que ça me semblait juste, pas parce que c'était promis. Mais maintenant, tout est accompli. J'ai fait ma part. James demeura silencieux, à un pas d'elle, mais ce pas semblait un abîme. Il la regarda, vraiment, pour la première fois, la fatigue derrière la force, la blessure derrière la dignité. Elle n'allait pas partir par colère, mais parce qu'elle croyait que c'était ce qu'il fallait faire. « C'est donc tout ce que c'était » demanda-t-il enfin, la voix basse. « Un rôle à jouer » Maggie ne détourna pas le regard. « De la bonté, et de la survie. Pour vous. Pour moi. » Elle se pencha pour saisir son sac, mais il bougea avant même d'y penser. Sa main effleura son poignet, pas pour la retenir, juste pour l'arrêter, une seconde. Leurs yeux se croisèrent, et le monde se suspendit. « Si je vous demandais de m'épouser, là, maintenant, dit-il d'une voix rauque, vous croiriez que c'est par pitié ?» L'air sembla se figer. Maggie chercha son visage, chaque ride, chaque remords. Il n'avait ni charme ni artifice, mais il y avait dans ses traits quelque chose de vrai, de nu. « Non, murmura-t-elle. Mais si vous ne le faites pas, alors je croirai que vous avez peur que moi, je le pense vraiment. » Le silence tomba, épais comme la neige avant la chute. James ferma les yeux un instant, comme pour écouter un battement ancien. Puis il lâcha son poignet et prit sa main. Sa paume était rude, froide, mais vivante. « Vous êtes la seule femme que j'ai jamais voulu raccompagner chez elle, dit-il simplement. Maggie hocha la tête. Cette fois, les larmes vinrent sans honte, douces et légères, comme une pluie sur la poussière. Ils restèrent là, debout dans le givre du matin, sans promesse, sans serment, seulement la vérité, et c'était assez. Le soleil s'étirait à peine à travers les fenêtres lorsque Maggie entra dans la cuisine. L'air sentait le café et l'herbe mouillée. Elle resserra la ceinture de sa robe de nuit, frotta le sommeil de ses yeux. Le plancher craquait sous ses pas nus. Sur la table, à côté de sa tasse habituelle, reposait un petit éclat de lumière. Une bague. Simple, sans pierre, un anneau d'or pur. Le genre d'objet silencieux qui n'a pas besoin de témoin. Maggie resta immobile. Sa main hésita, suspendue entre la vapeur du café et l'éclat du métal. James n'était nulle part en vue. Elle regarda autour d'elle, puis un éclat de rire, venu du salon, fendit le silence. Le bébé. Elle sourit. Puis rit, elle aussi. Un rire incrédule, tendre. Elle prit la bague, la fit tourner dans sa main, avant de la reposer soigneusement. Elle s'assit, but une gorgée. Quand James entra, l'enfant sur la hanche, elle ne leva pas les yeux. Il resta là, maladroit, changeant le petit de bras. « Vous n'avez rien dit » murmura-t-il. « Si » répondit-elle en souriant. « Mais vous n'étiez pas dans la pièce. » Elle repoussa la bague vers lui, le regard pétillant.
Je vous épouserai, dit-elle, si vous promettez de faire la vaisselle après la cérémonie. James resta un instant interdit, puis un sourire lui échappa, large, franc, le premier depuis des années. Marché conclu. Il posa le bébé dans sa chaise, fit le tour de la table et prit la bague. Il s'agenouilla, non par devoir, mais parce que cela la fit rire encore, et ce rire-là, il voulait l'entendre toute sa vie. Ses doigts tremblaient un peu quand il glissa l'anneau à son doigt. Il lui allait parfaitement. Plus tard, la maison vibrait de vie. Maggie chantonnait en remuant une marmite, une chanson ancienne, simple et douce. James, assis par terre, laissait le petit grimper sur ses genoux, éclatant de rire quand de petites mains attrapaient sa barbe. La lumière du midi traversait la fenêtre et accrocha lors du cercle à la main de Maggie. Elle ne le cacha pas. Elle ne cacha plus rien. Pas de dentelle, pas de cœur, pas de vœux murmurés devant Dieu. Juste une femme aux mains fortes et au cœur apaisé, un homme qui avait appris à parler sans crier, et un enfant qui grandirait en sachant que l'amour n'est pas dans la perfection, mais dans la présence. La maison ne résonnait plus de vide, mais de petits bruits familiers, le cliquetis des cuillères, le pas sur le plancher, les rires, les souffles, la vie. Dehors, le vent d'hiver passait dans les champs comme une voix bienveillante. Et celui qui racontait cette histoire, d'une voix douce comme le vent dans le blé, dit alors. Dans une terre de poussière et de silence, il n'a pas choisi la plus belle, mais celle qui est restée. Celle qui a tenu l'enfant à travers la tempête. À Carter et Hollow, sous un ciel aussi vaste que la mémoire, ils commencèrent quelque chose qui n'avait pas besoin de promesses pour être vrai. Parce qu'au bout du compte, l'amour n'est pas un miracle. C'est un travail d'hommes et de femmes qui restent même quand le monde leur dit de partir. Et si cette histoire vous a touché, souvenez-vous, l'amour, le vrai, sans la farine, le café, et le matin partagé.